Ko e kole ke u hūfanga muʻa he talamalu e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa ʻoatu pē mei heni. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ʻa hoʻomou polokalama angamaheni fakauike ko ia, ko e Fafangu ʻo Saione. Ko au heni foki pea mo Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē, ʻAositelēlia, pehē foki kia Misi Pane Vaka ʻoku mai heni, ke mau kau fakataha atu ʻi hono ʻoatu ko ia ʻetau polokalama ko ia ki he ʻaho ni. Fakatauange pē kāinga kuo ongo lelei atu ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na. Lava ke mou share atu pē mo vahevahe atu ʻetau polokalama ke tau ʻinasi kotoa ai. ʻOku fiefia pea ʻoatu e talitali loto māfana ʻaupito kiate kimoutolu kuo mou ʻosi lava mai ki loto ni, ke tau kamataʻia e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻI he ʻaho ni foki, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e Faifekau ki Senē, ʻAositelēlia, pehē foki kia Misi Pane ki Māngere ʻi ʻOkalani mo Kiva pē. ʻOku fiefia ke talitali lelei kimoua ki heʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻiloʻi pē ko e ʻaho foʻou eni, uike foʻou eni ʻe taha, tānaki mai ki heʻetau polokalama, ka ʻoku fakafiefia ke tau kei maʻu e moʻui lava ke tau kau fakataha ʻi heʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Faifekau, fēfē hake ʻAositelēlia na, fēfē hake fāmili, pea mo e tuʻunga ʻoku mou ʻi ai ʻi he ʻaho ni? ʻIo, mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ki he Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ko ʻene fakafaingamālie ʻa e polokalama ni ke toe hoko atu ʻetau polokalama angamaheni ko ia fakauike. Ko ia. Kuo meaʻi ʻe he kakai, pea ʻikai ngata ai Solo ko e fāmili, hangē pē ko ia naʻa ta polokalama he uike kuo ʻosi, kuo toe fai fakalōloa foki he māhina ka tuʻu. Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke toe ongona mai ha fetuʻutaki. Pea ko e fonua ni Solo ʻoku ʻikai ke hā e laʻā talu pē mei he maʻa hake ʻa e ʻaho ʻoku kaupōʻuli pē he meʻa, ʻoku ʻikai ke ʻuha, kaupōʻuli pē he meʻa ka ʻoku haʻu pē ʻa e hoʻatā ia mo ʻene ʻunu mai ʻa e māfana, pea ko e kiʻi ongoongo pē ia mei he konitinēniti ē Solo, mālō kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ko e pehē pē ʻa ʻOkalani Nuʻusila he taimi ni, ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻiloʻi pe ʻe laʻā pe ʻikai, ka ʻoku kamata pē foki e ngaʻunu mai Faifekau ʻetau faʻahitaʻu momoko, ka ʻoku hangē ko e lau ko e meʻa ʻoku tau fiefia pē ko e, pe ʻoku ʻuha pe ʻoku laʻā, ka ʻoku tau fakamāfana pē ʻoku lava pē ʻetau polokalama ke tau faʻa feilongoaki ai he ʻaho ni. Mālō. ʻIo, ʻe Misi Pane, fēfē hake, Misi Pane, fēfē hake tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Māngere he ʻaho ni, South Auckland? Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou tomuʻa tuku ai pē fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻOtua, ko ia ko e faingamālie ʻoku tau toe kau fakataha ai he ʻaho ko eni, ko ia ko e polokalama ko eni. Pea hangē moʻoni pē ko e ʻoku malumalu lelei ʻaupito pē ia, ka ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ʻuha pe laʻā. Ka ʻoku tau fakafetaʻi pē ko e tuʻutuʻuni ʻa e tokotaha kehe, ko hotau fatongia pē ke tau, ko e hā pē meʻa ʻe hoko mai ko ia pē. Ko hotau fatongia pē ke tau tali, he ko ia pē ngaahi meʻa ʻoku tau ʻilo ʻoku lea mai e ʻOtua, ngaahi meʻa ko ia ka ʻoku ou fakamālō Solo, ʻoku ou fakafoki atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻE Faifekau kae ʻumaʻā Misi Pane, ʻoku ou tui ko e ongona mei Tonga e tuʻunga ʻoku ʻi ai e fonua, lolotonga tāpuni foki ʻetau Fale Alea he taimi ni. Ko e ʻuhinga ʻoku lolotonga tāpuni e Fale Alea, ʻoku hangehangē ʻe toki fakahoko pē e Fale Alea ki Sune, ki hono talanoaʻaki ʻetau patiseti. Tongatapu 10, ʻoku teʻeki ke mahino mai mei he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai, he taimi fakamuimui naʻa tau polokalama ai, teʻeki ai ke ʻi ai hano mahino mai ko fē ha ʻaho ʻe fakahoko ai e fili siʻi ko ē ʻa Tongatapu 7. ʻA ia ko e tuʻunga ko ē ʻoku nau ʻi ai, ko e tuʻu ki he kau kanititeiti ia, kuo pau ke nau fakakaukau ke nau kau he kanititeiti ko eni, kuo ʻosi fuoloa ʻenau takatakai holo ʻanautolu he ngaahi fāmili ʻo fakahā kia nautolu ko au te u fili. Ko au te u fili he fili ko eni, mou manatuʻi au hoʻomou fili, mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e ngaahi ʻe toki taimi ko ē ʻe declare mai ai ko ē he Fale Alea mo e Komisiona Fili. ʻA e ʻaho kuo ʻosi fuoloa e takatakai holo ʻa e kau kanititeiti he taimi ni mo Tongatapu 10 ʻo kamata hono tala holo fē feituʻu ʻoku nau, ʻoku fē ʻa e tuʻunga ko ē ʻe ʻi ai e fili Fale Alea pe ʻikai. Ka ko e hangē ko e lau, ko e toʻu fili eni ʻoku kehe ʻaupito ʻa e toʻu fili ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke talanoa ha taha ia, ʻoku ʻikai ke pule ha taha ia, Faifekau, kae ʻumaʻā Misi Pane ki he moʻui. ʻO e moʻui ʻoku ʻikai ke puleʻi ia ʻe tautolu. Ka ko e toʻu eni ʻoku mahalo ko ʻene toki hoko eni ha meʻa pehē ni. Lahi e kakai kuo nau pekia lolotonga pē ko ʻene kamata atu pē ko ē toʻu Fale Alea. Lahi e kakai kuo nau siʻi pekia kinautolu ia. ʻI ai pē mo e niʻihi ko ē kau fakafofonga ko ē naʻe fakamālōlooʻi nautolu pea ʻoku ou tui mahalo ko e heʻilo pē te ʻi ai ha toʻu Fale Alea pē eni he taimi ni. Pe ʻikai heʻene tuʻu ko ē kau Fale Alea. Ko e meʻa pē ke fakakaukau ki ai ʻe Faifekau, ʻoku manako e politikale. Pē ko e tuʻu totonu eni ke nau ō ʻo hū ki Fale Alea, naʻa fai kuo faʻu atu e pekia kia nautolu. Naʻa ku ngali sake pē mo e kolo, hū ki Fale Alea pea aʻu mai. ʻIo, mālie, mālie Solo. Ko e tuʻu ia he taimi ni. Ko e tuʻu ia ko e taimi ni he meʻa ʻoku. Meʻa pango pē koeʻuhi ko e ʻikai ke tau lava muimui he sisitemi ʻa e Tohi Tapu Solo. Ko e pau taha pē sisitemi ʻa e Tohi Tapu. He ko e meʻa ʻoku tau hē holo ai ke haʻu ʻo malangaʻi e sisitemi tau ʻoho atu ki ai kuo afe ia. Ko ia, moʻoni lahi ʻaupito. Ko ʻene tuʻu foki he taimi ni, ʻoku kau e kaveinga ko eni he kaveinga ʻoku toe ʻohake he taimi ni. Ko e kaveinga pē naʻe ʻave ki he fale hopo pea aʻu ki he fakamaau tangi. ʻA e 90 miliona ko eni ko e Tonga seti, ē. Pea tau kiʻi longo mai ai ʻosi ko ē foʻi hopo, ʻosi foki foʻi hopo pea tuʻutuʻuni e fakamaau naʻe taʻefakalao hono ʻave paʻanga, kātoa e paʻanga ki he Tonga seti. Ka naʻe ʻikai ke tuʻutuʻuni mai fakamaauʻanga tangi ia, tā mai ke fakafoki mai paʻanga ki he puleʻanga. Pea tau kiʻi longo mai he foʻi vahaʻa taimi ko ia, ko eni ʻoku toe mapuna hake ʻi he social media, ʻoku ou tui mahalo ʻe Misi Pane te u kiʻi afe atu kia koe, ʻoku ou tui mahalo ʻoku ʻi ai hoʻo ʻilo lahi mo manatu ki hono talanoaʻi ko eni e 90 miliona ko eni Tonga seti. Misi Pane, kau kiʻi afe atu kia koe. Sai, mālō ʻaupito Solo. Ko e mālie ia he ʻū meʻa ko eni Solo. He ko e ʻū meʻa ko eni ia, ko e toki ʻalu hake pē eni mahalo ko e taʻu pē eni ia, mahalo pē ko e taʻu ʻe ua pe tolu mei ai Solo. Ko ia. Ka ko e mālie ia ʻaku Solo ʻi he kaveinga ko eni. Ko e fanongo ʻaku he 90 miliona ko eni. Fanongo au ia he taʻu eni ia mei 30 ʻi ki muʻa. Mei he ʻū meʻa ko eni. Ko ʻeku fanongo ʻaku ko eni ko e talanoa ʻa e tama Fisi ʻi Nuʻusila ni. ʻI he kei moʻui ko ē ʻa Kalaniuvalu. Ko ʻeku fuofua fanongo ia he talanoaʻi e 90 miliona. Pea mahino kia au ia, tā ko e 90 miliona ko eni naʻe kau ai ʻa Kalaniuvalu ia. Hono feingaʻi ko eni 90 miliona. Ko ʻeku talanoa ko eni ʻi he ke mo fakafua ange au. Taʻu eni ʻe 30 ki muʻa. Toki ʻalu hake talanoaʻi e 90 miliona. Sai, hangē ko e ʻū meʻa ko eni ʻoku ou sio au ko ē ki ai hangē ko eni ʻoku ʻohake. Naʻa ʻoku ou fanongo ai, naʻe penolo ai tama ko Hamala. Pea pehē ʻe Hamala ko e taʻahine pilinisesi ʻoku ʻaʻana e totonu ki he paʻanga ko eni. Kau fanongo au, Ko e ʻū meʻa ko eni tā ko hono palopalema eni Solo. Tonu pē meʻa kotoa pē ia ʻoku fai. Kapau ko e moʻoni ē ko Kalaniuvalu naʻa ne fai e foʻi ʻū meʻa ko eni ʻo ʻuhinga ʻi he tali ʻa e 90 miliona ʻo hū mai ki he paʻanga. ʻA e paʻanga ki he ʻakauni ʻa e puleʻanga. Ko e mahino kia tautolu, tā ko e kau maʻu mafai pē ʻi he puleʻanga te nau fai e ʻū meʻa ko eni ʻo haʻu e paʻanga, ʻo haʻu ai ki he ʻakauni ʻa e puleʻanga. He ʻoku tau tui, ko e ʻū tokumeni kotoa pē ʻoku apply ʻaki ʻa e ʻū fund kotoa pē ki tuʻapuleʻanga, ko e ʻū meʻa fakapuleʻanga. Ko e sila ʻo Tonga, ko ia ʻe ʻave ʻaki e ngaahi apply mo e ngaahi meʻa ko ia. Pea ʻoku ne haʻu e paʻanga, tonu pē haʻu e paʻanga, tangutu ʻi he pangikē ʻa e puleʻanga. He ko e paʻanga ʻa e puleʻanga. Pe ko hai pē ha faʻahinga taki ha potungāue, ʻoku ne fai ha ngāue ke maʻu ha silini, ʻomi ki he puleʻanga, ko e paʻanga ʻa e puleʻanga. ʻOku ʻikai ko ha paʻanga ia ʻa e tokotaha ko ia. Ka ko e palopalema eni ʻoku tau sio mata ai Solo. Kakai pē ʻoku nau fai foʻi ngāue ko ia pea ʻosi, pea nau feinga ha faʻahinga tafaʻaki ke ʻalu e paʻanga ki he ngaahi feituʻu kehe, kae ʻosi ko ia kae tuku e puleʻanga ʻoku ʻanautolu ʻa e palopalema ko ia. He ka taʻetotongi ʻe ʻeke ki he puleʻanga Tonga. He ʻikai ʻeke ia ki he kakai ko eni, pesinolo ko eni ʻoku nau fakafekiki holo ʻi he ʻū mafai ko ia. Ka ʻoku ou sio atu au ia ai Solo, tā ʻoku tonu pē haʻu e paʻanga ia ki he ʻakauni ʻa e puleʻanga. Pe ko hai pē ʻe ʻalu hake, mālōlō ʻa Kalaniuvalu. Ko hai ʻoku hoko ʻo fetongi e foʻi position ko ia, ʻe ʻalu hake pē ia ʻo lue ai ka ʻoku mahino pē ia ko e paʻanga ia, ko e paʻanga pē ia ʻa e puleʻanga. Ko e mahino ia kia au ʻi heʻeku ʻilo fakapapau ke fanongo ʻi he talanoa. Ko e talanoa eni ʻa e Fisi. Talanoa ʻa e Fisi, naʻe kau e Fisi ia ai. ʻI he ngaahi tohi naʻe mahino, naʻe fai ʻe he Fisi ʻo ʻave kia Kalaniuvalu, ʻo fai ʻaki tokoni ki he apply e ʻū meʻa ko eni, ʻuhinga ia he haʻu e paʻanga. Ka ʻikai ke ʻilo ia ʻe he Fisi. Ko e toki ʻilo ʻe he Fisi kimui ʻeku talanoa ʻe au ki ai, ʻeku fanongo ʻi hono ʻohake ʻi Tonga kae ʻosi ko ia, ko e fanongo ʻaku ʻe he Fisi, ko e talanoa eni ia, taʻu ʻe 30 ki mei ai. ʻIkai ke, ka ko e kiʻi meʻa eni ʻoku ʻilo ko ē ʻi he lave ki he ʻū meʻa ko eni Solo ka ʻoku ou fakafoki atu. Mālō ʻaupito, ʻe Misi Pane, pea ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni ʻoku ke fakahoko ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻE Faifekau, ko eni tuʻu ʻi he taimi ni foki ko e anga ia ʻa e ngaahi talanoa ʻoku ʻohake, ka ʻoku hangē foki ko e fakahua ʻoku ke ʻomai, kātoa e ngaahi meʻa ni, kapau ʻe tau nofo maʻu pē sisitemi ko ē naʻe ʻomai he ʻOtua ke tau nofo maʻu ai. ʻOku ou tui mahalo ʻe mahino e ʻū meʻa ko eni ʻoku tau fetakai holo he fakakiki holo ai ʻi he anga e tuʻu fakapolitikale, Faifekau. Ko e fuʻu leta, ʻe Solo, ko e fuʻu leta fuhu ia ʻa e tēvolo ko e paʻanga. Ko e paʻanga, ē? Pea ʻoku, kae kehe foki Solo, ko e hangē pē ko e meʻa ʻoku fakalanga talanoa ki ai ʻa Misi Pane. Ko e, ʻoku maama ʻaupito Solo ʻetau nofo ʻi muli ni he lao. ʻA ia ko e ʻikai ke lava ia, ko e maama ia e politikale Solo. Ko ʻetau talanoa ko eni he 90 miliona, ka tau sio ai ki he maʻa pea mo e māʻoniʻoni ʻa e politikale, hono fokotuʻutuʻu. Toki ʻuliʻi pē ia ʻe he tangata. ʻI he ngaahi fiemaʻu fakapesinolo pē ʻaʻana. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pehē, ko e meʻa tatau pē Solo ʻoku tau ō fai, kapau te tau ō loan ʻi ha kau Cadillac car. Pea ko ʻetau ō atu ko ia he meʻa, pea ʻosi ko ia, ʻoku nau fiemaʻu mai e lēkooti e tokotaha ko ē ʻoku fiemaʻu car. Pea ko ʻene ō atu ko ia ka ʻoku kovi, pea ʻoku ʻi ai leva ʻenau tokoni ʻoku pehē, ʻai e car ia meʻa. Ē? Koeʻuhi kae guarantor, ke haʻu ia guarantor. Ko e foʻi meʻa ia ko ē ʻoku fai ai e fetāʻaki mo e fetaʻemahinoʻaki. Ko e ʻikai ke nau hanga ʻo fatu ʻa e fakakaukau. Ko e puleʻanga Tonga, ʻOku tuʻu e puleʻanga ko e Kingdom of Tonga ʻi he power ʻo e fonua. Ko ia. Pea ko e foʻi power ia ʻoku lava ai ko ē ke fai e tokoni ʻa māmani fakapaʻanga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga ʻe taha ʻe haʻu fakapesinolo. Ke pehē ko ʻene haʻu kia Tupou Ono. Pe ko e haʻu ki he Taʻahine Pilinisesi, pea mo e Tuʻi, pea mo, ko e tala fakatātā. Kapau ʻoku fiemaʻu he Tuʻi ha meʻa, kuo pau ke ʻalu ʻene fiemaʻu ʻana ki he puleʻanga. Pea ko e fatongia e puleʻanga, ko ʻenau hanga ʻo sitapa ai e Kingdom of Tonga. Pea ko ʻene ʻalu ko ia, heʻikai falala mai kinautolu ki he Taʻahine Pilinisesi, pe ko e Tuʻi. Te nau falala mai, ka ʻikai totongi ʻe moua te nau puke puleʻanga. ʻE ʻave ki he puleʻanga, he ko e paʻanga e puleʻanga. ʻOku ke fakatokangaʻi ange Solo. ʻA ia ko e ʻuhinga ia. Ko e ʻuhinga ia naʻe hangatonu mai paʻanga, he naʻe folahi atu e ngaahi tokumeni ʻo ʻenau apply fani, taaʻi kātoa e Kingdom of Tonga, Kingdom of Tonga. Pea ʻoku nau falala ange ki he Kingdom of Tonga, ki he puleʻanga Tonga, tapu pea mo e Taʻahine Kuini, ʻia Princess Pilolevu. Pea ko e toki halu atu e paʻanga ko ē ki he puleʻanga, ʻoku toki ʻai e puleʻanga leva ʻenau fakakaukau ʻenautolu kapau ko e kautaha ʻa Princess Pilolevu, hangē ko e ngaahi fakamatala ko ena fai ai e longoaʻa ʻi he Facebook pea mo e meʻa. Pea ko e toki meʻa ia ʻanautolu. Ka ko e ʻuhinga fakalao ʻo e politikale ʻoku direct ia ki he power. ʻA ē kapau heʻikai totongi ʻe moua, ko ia te ne ʻoku authority ki he paʻanga ke totongi. Ko ʻeku lave pē ia ki ai Solo, mālō. Ko ia, mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ke ʻomai Faifekau. He ʻoku tui e kakai ko e meʻa ia, ko e tuʻutuʻuni ia naʻe fai he fakamaauʻanga, pea ko e meʻa ia ʻoku mahino ki he kakai. Ko e meʻa kotoa pē ʻe fakafou ia ʻi he puleʻanga, he ko e puleʻanga ko e sino ia. Ko e sino ia ʻoku powerful, ʻoku mafai lahi, ʻoku lava ke fai e fetuʻutaki fakavahaʻapuleʻanga e ngaahi fonua, ʻoku fou he puleʻanga ka ʻoku ʻikai ke haʻu ia fou ha fanga kiʻi kautaha. Pe ko ha fuʻu kautaha, pe ko hano fakalea ha kautaha kehe. Kuo pau ke haʻu e ngaahi meʻa fakapuleʻanga ia ʻalu ki he puleʻanga. Ko ʻenau fatongia leva ʻanautolu ke nau toki muimui ki he aleapau ko eni ʻoku fakahoko, ko e hā honau ʻinasi, ʻoku nau vahevahe fia, ē. Misi Pane, ʻoku toe ʻi ai haʻo tānaki fakaʻosi mai ki he konga ko eni kimuʻa ke tau hoko atu ki heʻetau konga hono ua. ʻIkai Solo, ko mālō ko e kiʻi meʻa pē ia he konga ko ia ʻo. Ko ia. ʻOku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻa e kaveinga ko eni Faifekau. Ka tau kiʻi hoko atu muʻa Faifekau ki he konga hono ua. ʻA ia ʻoku mahino kiate au kuo kakato foki ʻa e talanoa he polokalama kuo ʻosi he tohi ʻa Ngāue. ʻA ia kuo kakato ʻaupito ʻa e fakamatala naʻa ta fakahoko ai. ʻA ia ko e ʻaho ni te tau ngaʻunu he ʻaho ni ke tau talanoa ʻi he Tokāteline, tohi ko ia ʻa Loma, pea te u ʻoatu kiate koe Faifekau, pea ke hoko atu konga hono ua. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi koeʻuhi e faingamālie kuo ke tuku mai koeʻuhi ka tau hoko atu ki he tohi ʻoku ui ko e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma. Ko ia. ʻI he Fuakava Foʻou. Ko e ʻuhinga ʻo e tohi Loma, ko e fakamoʻui ʻia Kalaisi. Ko e ʻuhinga e tohi Loma, ko e fakamoʻui ʻia Kalaisi. Ko e fatu e tohi naʻe fatu pē ia he ʻaposetolo ko Paula, pea naʻa ne fatu ʻa e tohi ʻi he taʻu, ʻoku ʻi ai e kiʻi fepaki ai Solo ʻoku pehē he niʻihi, naʻe faʻu he 37 TS, pe ko e hili e pekia ʻa Kalaisi ʻosi mei ai e taʻu ʻe 37. Kae pehē ʻe he faʻahi ʻe taha, naʻe toki faʻu ʻa e tohi Loma ia ʻi he 57 TS. ʻA ia 37 ʻa e niʻihi, pea 57 e niʻihi. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻetau lave ki ai, ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ko e poini ke tau ō nofo ai, ka ko e fakamatala ki he maama ʻo e tohi, ʻo e taimi, ʻo e tohi, naʻe faʻu ai e tohi. Naʻe faʻu ai e tohi ʻe Solo ʻo fakataumuʻa ki he kau Kalisitiane. Pea ko ʻene kamata eni ʻi he tohi Loma, ko e tohi Tokāteline, naʻa ta lave pē foki ai Solo he polokalama kimuʻa atu. Ko ia. ʻA e vahe tolu lalahi pē ʻo e tohi Fuakava Foʻou, ʻuluaki ko e tohi hisitōlia, Mātiu, Maʻake, Luke, Sione, pea mo e tohi Ngāue, pea Loma leva kia Siutasi, ko e tohi Tokāteline ia mo e ngaahi pōpoaki fakapesinolo pē hangē ko Filimone, ko Taitusi mo hai fua. Ko ia. Pea mo e ngaahi tohi ki he ngaahi siasi naʻe aʻu ʻa Paula ʻo fokotuʻu. Pea naʻe ʻi ai mo e ngaahi siasi naʻe ʻikai fokotuʻu ia ʻe Paula, ka naʻe ʻave pē ʻene ngaahi tohi ki ai. Kae kehe, ko e ta lave ia ki he tohi. Ko e tohi Loma Solo, ʻoku feʻunga pē mo e foʻi vahe 16. Ko ia. Foʻi vahe pē 16. Pea ko e kātoa e ngaahi foʻi vahe kātoa mei he vahe ʻuluaki ʻo aʻu ki he vahe 16, ʻoku ʻi ai hono supiesi, pe ko hono taumuʻa, pe ko hono kaveinga. ʻA ia naʻe faʻu ʻe Paula ʻa e tohi, ko ʻene kamata eni ke hanga ʻe Paula ʻo fokotuʻutuʻu ʻa e tokāteline ʻo ʻene hū ki he kau Senitaile, ke lava ʻe Paula ke ne hanga ʻo fakamoʻui e kakai Senitaile. Ko ia. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku mahino ko ē pea mei he tohi Loma. ʻA ia, ko e tohi Loma ʻi he vahe 5 pea ko e veesi ʻuluaki, ʻoku pehē he lau ʻa e, ko e ta ngaahi fakamoʻoni ʻe Solo ʻe toʻo pē mei he tohi Loma. He ʻikai ke ta toe ala ki ha potu tohi, he kuo pau ke ta luelue he potu tohi kotoa pē. Ko ia. Pea unu pē hono ngaahi fakamoʻoni mei ai pē. Ko hono ʻuhinga ʻoku kehe ia pea mo e ta talanoa ko ē ʻi ha foʻi kaveinga kehe ʻi tuʻa pea ʻosi ko ia pea toho mai leva ngaahi fakamoʻoni mei he ngaahi potu tohi kotoa. Ko eni ʻoku ta luelue taua ia he ngaahi foʻi subject ko ē ʻa ē ʻoku ʻasi he Tohi Tapu. Ko ia. ʻA ia ko Loma, 1 Kolinitō, 2 Kolinitō, Kalētia, ʻEfesō, hangē ko ia, pea ko e potu tohi pē ko ē ʻoku ne hanga ʻo fakamahino mai Solo, ko e feinga ʻa Paula ke fai ha tomuʻa fai ʻa fakalelei. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga taha ʻa ia Solo, pea toki lava e ngāue. ʻIkai ko ia? Ko ia. He kapau ʻoku ʻi ai ha vā, ʻoku hanga he vā ko ia ʻo taʻofi tuʻu ʻa e kosipeli. Ko e ʻuhinga ia naʻe feinga ai ʻa Paula ke aʻu ki he kau Senitaile, ke fai mo ne malangaʻi ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻOtua, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi naʻe pekia pea toe tuʻu, ke fai mo fakalelei e kau Senitaile mo e ʻOtua. ʻE Solo, ko e fakalelei ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻa Sione mo Tēvita ke na fakalelei, Mele pea mo ʻAna ke na fakalelei. Ko e fakalelei tomuʻa kamata mei he ʻOtua. Ko ia. Ko hono ʻuhinga, he ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai e mafai ke fakamelino mo e liliu moʻui. ʻIkai ko ia Solo? Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e taumuʻa ʻa e ʻaposetolo ke fakalelei pea mo e ʻOtua. Ko ʻene feinga ki he kau Senitaile, ke malangaʻi e kau Senitaile, ʻoku ʻi ai honau vā mo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai honau vā, pea ʻoku ʻi ai honau vā ʻoku ʻikai ke nau fetaulaki mo e ʻOtua, pea ʻoku houhau e ʻOtua heʻenau faʻahinga ʻulungaanga feliliuaki e moʻui. Pea feinga atu ko ē ʻa Paula he meʻa ʻa ia ʻoku kātoa e fakamatala ko ia ʻi he fakalelei mo e ʻOtua, maʻu kātoa ia ʻia Loma vahe 5. Maʻu kātoa ia ai, ka ʻoku ʻikai foki he ʻikai ke ta lava lau kātoa e fuʻu vahe. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻoku ou unu mai pē ngaahi veesi ko ē ʻoku master key ʻi ai. ʻA ia ko e master key ko e veesi ʻuluaki. Ko ia, tau tuku ke fakatonuhiaʻi kitautolu ʻi he tui. Ka tau maʻu melino ai mo e ʻOtua ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke fakatokangaʻi ange Solo. Ko ia. Ko e melino mo e ʻOtua, ko e fakatonuhiaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻe makatuʻunga heʻetau tui ki he pekia, pea tau tui foki ki heʻene toetuʻu. Pea kuo pau ke tau maʻu leva ai ʻa e foʻi melino fakaʻotua. Ko ʻetau fakalelei ke maʻu e melino, ko e kamata mo e ʻOtua. Pea toki hanga he ʻOtua ʻo ʻave ki he tokotaha ko ē, ʻave ki he tokotaha ko ē, ʻa e fakalelei ko ē ʻe tolonga. Pea kapau te tau tafoki pē tautolu ʻo fakalelei Paula mo Pita, ʻosi ange ko ia taʻekau e ʻOtua, vākovi e ʻaho ni, fakalelei ʻapongipongi, vākovi e ʻaho ko ē, fakalelei e ʻaho ko ē. Ko e kamataʻanga e fakalelei, pe ko e fakatomala, hangē ko ia naʻa ta fakakaveinga mai ai, mo e fakaefuefu, mo e kuo pau ke tau kamata mo e ʻOtua. Ko ia. Mahuʻinga mālie pē Solo, ē? Ko ia. Ko hono ua, ko e ʻilo, ʻe Solo, ko e foʻi vahe ua ʻa e tohi ko eni ko ē ʻa Loma. ʻOku kakano ia he foʻi vahe pē, he foʻi subject pē ʻe ua. ʻUluaki, ko e ʻiloʻi mo e akoʻi. Pea ko hono tolu, ko e aʻusia ʻo e poto fakaʻotua, pe ko e wisdom. ʻA ia ko e faʻahinga poto ko eni ʻe ua, ko e poto ʻoku faʻa ngāueʻaki mahalo ia he kau ako, ʻoku nau toe mataotao ange, ko e knowledge. Pe ʻoku nau ngāueʻaki nautolu e pride. ʻA ia, ko e faʻahinga poto ʻoku maʻu mei fale ako. Ko e poto ʻuluaki ia, naʻe feinga Paula, sio ki he taukei ʻa Paula, he ko e tangata e lao. ʻAlu atu ʻa Paula, ʻikai ke ʻalu atu ʻo kamata, ʻo ʻikai ke ne hanga ʻo ʻoange poto fakaʻotua. Kae ʻalu atu ʻo feingaʻi ke akoʻi kinautolu, ke nau lava mahinoʻi ʻa e step ki he step, step ki he step, ʻosi pē ko ē ʻenau maʻu kātoa e foʻi falala ko ē ki honau ʻatamai, pea fakahū atu leva e faʻahinga poto, ʻoku ui ko e wisdom, pe ko e poto fakaʻotua. Maʻu kātoa ia ʻia Loma vahe 1, veesi 16. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. He talaʻehai ʻoku ou maaʻi ʻa e kosipeli. He ko e ivi ia ʻo e ʻOtua. ʻOku ngāue ki he fakamoʻui ʻiate ia fulipē, ʻoku tui ʻo maʻu ʻa e Siu pea mo e Kalisi fakatouʻosi. Fakatokangaʻi ange faʻahinga taukei fakaʻevangeliō naʻe ʻia Paula. ʻOku ʻikai ke ʻalu atu pē ʻa Paula hunuki leva e kosipeli. Kae ʻalu atu ʻa Paula feinga ke ne hanga taki ʻaki kinautolu ʻa ʻenau fakakaukauʻi ʻaki honau ʻatamai, pea ko ʻene taimi pē ko ē ʻoku nau aʻu ai ʻo maʻu e foʻi mahino, pea toki hokaʻi atu leva ʻe Paula e loloto ʻo e moʻoni ʻo e ʻOtua, pe ko Sīsū Kalaisi mo ʻene faiako, ko e poto ko ia, ko e poto wisdom. Pea ko e faʻahinga mahuʻinga ia ʻe Solo, pea ʻoku ʻi heʻene lele hifo ko ia, ʻa e poto akoʻi, ko e palani, ʻe sio ko e kamataʻanga e palani ko ē ki he fakamoʻui. Ko e kamataʻanga ia e tohi Loma, ko e palani ʻo e fakamoʻui. Pea ko ena ʻoku talanoaʻi ʻe Paula ʻa e ʻilo akoʻi. ʻA e faʻahinga ʻilo ko ē ʻoku tau ako fakaʻatamai. Pea ʻosi pē ko ia, pea ko ʻene maʻu kotoa pē foʻi ʻilo fakaʻatamai. Pea ko e foʻi meʻa leva ʻoku hoko ko e poto aʻusia. ʻA ia ko e poto aʻusia equal, tatau, ko e ola ia e fakamoʻui. Ko e ola e fakamoʻui ʻoku fakatefito ia mei he faʻahinga poto wisdom. Pe ko e faʻahinga poto ʻoku ʻikai ko ha poto akoʻi. ʻA ia ko e foʻi vahe ua pē ia ʻo e tohi Loma Solo. ʻOku nofo kātoa e vahe ʻuluaki ki he vahe 16. Nofo kātoa pē he foʻi main subject ko ena. Ko e ʻilo akoʻi, palani ia ʻo e fakamoʻui. Palani, teʻeki ai ke fakahoko. Palani e fakamoʻui ʻe Paula. Kimuʻa, pea toki aʻu leva ki he meʻa ko e aʻusia. Pe ko e wisdom ʻo e poto fakaʻotua. Ko e ola ia e fakamoʻui. ʻE Solo ʻi he vahe Loma vahe ʻuluaki veesi 17, Loma vahe ʻuluaki veesi 11, ʻuluaki ki he 11 mo Loma vahe ʻuluaki veesi 16. ʻOku nau talaloto kātoa nautolu ki he ngaahi foʻi main subject ko eni. Ko ʻene talaloto. ʻA ia ʻoku hā ia ʻia Loma vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki ki he 17. Ko e fuʻu foʻi talaloto ʻataʻatā pē ʻa Paula. Kapau ʻe tokoto hifo e kau Kalisitiane mo e kau lotu, mo ha taha pē ʻoku ne fiemaʻu e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. ʻO laulau ʻia Loma vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki ki he 17. Ko e foʻi talaloto ʻataʻatā pē ʻa Paula ki heʻene taukei mo ʻene fetaulaki mo e ʻOtua. Pea ʻi hono ua, ʻoku hā ia ai, ko e fiemaʻu ʻo e fakamoʻui maʻa e Senitaile. ʻOku ʻi ai e ngaahi foʻi kupu lalahi ai ʻe tolu, ʻosi pē foʻi talaloto he vahe ʻuluaki. Hoko hifo e ua mo e tolu, ʻo Loma vahe 2, Loma vahe 3, Loma vahe 4, hokohoko hifo ko ia, talanoa kātoa kinautolu ki he tokāteline ʻo e fakamoʻui maʻa e Senitaile. Pea hoko hake ai e vahe 4, ko e fiemaʻu ʻa e fakamoʻui maʻa e kau Siu. He ko e kau Siu Solo naʻa nau ʻuluaki ʻilo e ʻOtua. Pea naʻa nau afe kinautolu. ʻI heʻenau afe, hapo leva ʻe he Senitaile ʻa e tāpuaki. Pea ko e meʻa ʻoku tokanga lahi ki ai ʻa e konga fakaʻosi, ko e fiemaʻu ʻo e fakamoʻui maʻa māmani kātoa. Fakatokangaʻi ange, ʻuluaki, fiemaʻu ke fakamoʻui e Senitaile. Ua, fiemaʻu ke fakamoʻui e kau Siu. Tolu, fiemaʻu ke fakamoʻui ʻa māmani kātoa. Kaveinga ia ʻa Paula ʻi heʻene tokāteline. Ko ʻene kaveinga ke fakamoʻui ʻa māmani kātoa. Pea ke sio ai ki he loloto ange ʻa e tokāteline ʻoku ʻalu holo mo e ʻaposetolo. Naʻe hangē ʻa Paula ha taha liʻekina. ʻOku faʻa lave ia ki ai he tohi Kolinitō, ka ʻoku teʻeki ai ke ta aʻu taua ki ai. ʻEne lave ko ē ki ai, ʻa e hoko hono sino ko e talitauʻanga, hoko hono sino ko e fehiʻanekinaʻi, hoko hono sino ko e fakaʻaluma, pea mo e ʻikai ngata ai, ʻo iku ai pē ki hono puke ʻo haʻi ʻave ʻo ngāue pilīsone. Pea ko e founga fakamoʻui ia, talanoa kātoa ngaahi vahe ko ia. Ko e vahe 3 veesi 21 ki he 31, ko e tui ʻia Kalaisi. Ko e sīpinga ʻo e tui, ko ʻEpalahame Solo. Solo kuo lahi tavale ʻaupito ʻa e kau malanga ʻoku nau tala mai ʻoku nau tui, ʻoku nau tui, ʻoku nau tui. Solo. Foʻi tui pē taha ʻoku moʻui, ko e tui faka-ʻEpalahame. Pea kuo pau ke tau foki tautolu kia ʻEpalahame. Pea te tau toki fetaulaki ai mo e ʻEiki. Ko e faʻahinga tui ko eni ko ē ʻoku ngāueʻaki he kau lotu he ʻaho ni, ngāueʻaki he kau ako, ngāueʻaki. Ko e faʻahinga tui pē ia. Pe ko e hā fakaʻosi mai ko ē Solo ʻeku kiʻi foʻi lave ko ia. Mahalo ko e faʻahinga tui pē ia, ʻo hangē pē ia ko e monumanu ko ē ʻoku meʻa, ʻoku ʻi ai hono meʻatui ʻe ua. Kaikehe, ko e tui faka-ʻEpalahame, ko e tui ia te tau taha ai. He ko e tau fou pē he tui faka-ʻEpalahame, ʻoku lava ke pehē mai ʻOtua ʻa e laumālie, hiki. Pea ko hoʻo tuʻu ʻo ʻalu, teʻeki ai ke ʻi ai ha ʻapi ia. Ka ko hoʻo ʻalu ʻau ko ia, pea toki ngāue atu leva fakamoʻui mo ʻene tui ke ʻoatu hao nofoʻanga. Fakatokangaʻi ʻoku mamaha ʻaupito, ʻaupito e faʻahinga tui ia ko ia ke aʻu ki ai. Ke aʻu ki ai tangata. Ta kiʻi stop ai kau ʻoatu e kiʻi foʻi tala fakatātā mahino ko eni. Ko e sai pē ʻoku ʻi hena hoku tokoua. ʻOku ʻilo pē Pane naʻe ʻi ai e efiafi, naʻe ʻi ai e ʻaho naʻa ku talaange ki ai. Kuo ʻosi maʻu hoku nofoʻanga, maʻu ʻa fale, maʻu ʻa tuʻa, ko e meʻalele, ko e ʻaisi, ko e sipi. Pea u talaange he efiafi kia nautolu. Mohe pē au ʻo sio ʻaki e foʻi vīsone ʻe tolu. Fakahinohino, Uelingatoni. Fakahinohino, Uelingatoni. Fakahinohino, Uelingatoni. Ko ʻene tolu pē foʻi fakahinohino, pea u talaange ko au te u hiki Uelingatoni. ʻOku ʻi ai e fiemaʻu, pea mei Uelingatoni. Solo. ʻI he efiafi pē ko ia pea tala leva he taʻokete ke fakatahataha kātoa mai, ʻohovale nautolu. Tokolahi naʻe ʻikai nau ʻilo nautolu. Nau fakatahataha mai pē ko ia, ko e meʻa pē naʻe talaange kole ange ʻa e taʻokete, mou sila pē, ko e ʻikai te fiemaʻu meʻa. Ko e mau foʻi ʻosi pē mau fakafāmili, tānaki mo e sila ʻenau ʻofa, heka mautolu ki he meʻalele, ʻalu pē he pō ko ia ki Uelingatoni. Ko e faʻahinga meʻa ia ko ē ʻoku ou ʻuhinga ko ē ki ai. Ko e tangata tui, ko ʻene pehē pē ke hopo ki hala, ʻoku ʻosi mahino ki hono laumālie, ʻoku ʻi ai e feituʻu ʻe talitali ia ki ai. Naʻa mau ʻalu pē he pō ko ia ʻo ʻave au ʻo tuku ki Uelingatoni, pea naʻe toki fakamoʻoni pē fāmili ki he ʻuhinga, ʻa e moʻoni e vīsone ʻe tolu naʻa ku sio ki ai, Uelingatoni, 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 pea mau ō leva ki ai ʻo fakahoko kātoa ʻa e ngāue naʻe fai ai. Ko ʻene ʻosi pē ko ia pea u talaange, tau foki. He kuo ʻosi e meʻa naʻe ʻuhinga ʻetau haʻu. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ko ia, koeʻuhi ko e foʻi subject ko ē ʻo ʻĒpalahame. Ko e tui faka-ʻĒpalahame, ko ia te ne fakatahatahaʻi kitautolu ki he puleʻanga ʻo hēvani. He ʻikai ke tau toe fou tautolu ha tui, Solo. Ko ia. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku kehekehe ʻa e maʻu ʻa e mahino ʻe he tangata. Tohi Tapu pē taha ʻe maʻu mei ai e tui faka-ʻĒpalahame. ʻIkai ngata ai, Solo, ko e founga e fakamoʻui, ko e tui kia Kalaisi. Ko e tui kia Kalaisi, ʻa ē naʻa ta lave ki ai he polokalama uike kuo ʻosi. Ko e tui kia Kalaisi, koeʻuhi ko ʻene toetuʻu. Pea ko e mahuʻinga ia e toetuʻu ʻa Kalaisi. Mahuʻinga ʻene toetuʻu, koeʻuhi ke fakamoʻui e tui, ke tau fononga mo ʻetau tui, ka tau fakataha mo Kalaisi ki he potu ʻoku ʻalu ʻo teuteu mai maʻatautolu. ʻIkai ngata ai, ko e sīpinga ia mahino ʻaupito ia, ʻa e kaveinga ko ia. ʻA ia ko Loma vahe 3 veesi 21, 31, Loma vahe 4 veesi 1 ki he 25, Loma vahe 6 veesi 1 ki he 23, ko e ngaahi tāpuaki ʻo e fakamoʻui. Solo, ko e tāpuaki lahi, moʻoni, moʻoni ha tangata ʻoku ne fakapapauʻi ʻene moʻui ke taʻutu he tui, pea taʻutu maʻu. ʻOku ʻikai ko e toe taʻutu mo toe ngaʻunu holo ʻa e moʻui. Taʻutu maʻu ʻia Kalaisi. Pea ʻe lava ke mata meʻa tou feiva he tokotaha ko ia ʻa e ngaahi monūʻia mo e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei ʻo e ʻEiki. Pea ʻikai ngata ai, Loma vahe 6 veesi 1 ki he 23, ʻoku ne fakamatalaʻi, hanga ʻe Paula ʻo fakamatalaʻi ai ʻa e vahaʻa taimi naʻe ikunaʻi ai ʻe he angahala ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻo kamata mei he Fuakava Motuʻa. ʻIkai ngata ai, Solo, ka ko e meʻa hokohoko hifo e ʻū vahe. ʻA ia ko e subject ʻe taha naʻe lave mamafa ki ai ʻa Paula, ko e fakatauʻatāinaʻi, ko e puleʻi, ko e tokoniʻi, pea mo hono tataki ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e tokotaha tui. Maʻu kātoa ia ʻia Loma vahe 8 veesi 1 ki he 39. Loma vahe 8 veesi 39, ko e maʻu kātoa ai e fakatauʻatāinaʻi, puleʻi, tokoniʻi, mo e tataki ʻoku fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatonga ange, Solo, mahuʻinga e fakatauʻatāina. Ka ʻi ai ha matakali, pe ko ha fonua, pe ko ha fāmili, pe ko ha moʻui ʻe nofo hopoate, pe nofo pōpula, ko e toki fakaʻofa ē, ka ko e tokotaha ko ia. Kuo pau ke ʻuluaki fai hotau fakatauʻatāinaʻi ʻo vete ange kitautolu mei he angahala ʻoku tau moʻua ngofua ki ai, ʻi he fanauʻi foʻou, ʻi he fakatomala, pea mo e fakaefuefu, mo e kole fakamolemole. Ko e mahuʻinga kātoa ia, maʻu kātoa ʻa e foʻi subject ko ia, fakatauʻatāina, puleʻi, tokoniʻi, pea mo e tataki ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, Loma vahe 8 veesi 1 ki he 39. Fakatonga ʻi ta ʻaluʻalu hifo eni ʻi he ʻū. Ko e liʻaki ʻe he kau Siu ʻa e ʻOtua, maʻu kātoa ia ʻia Loma vahe 9 veesi 1 ki he 33. Ko e ʻuhinga ʻenau liʻaki ʻa e ʻOtua, maʻu ia ʻia Loma vahe 10 veesi 1 ki he 21. ʻOku malava ke fakamoʻui fakataha, ke fakamoʻui fakataha e kau Siu pea mo e kau Senitaile. Maʻu kātoa ia ʻia Loma vahe 11 veesi 1 ki he 36. Ko ʻene aʻu mai ko ē ki, ko ha moʻui kuo tukulolo, ʻi he feinga ʻa Paula ke ne malangaʻi ʻa Sīsū toetuʻu. Ko ʻene kau ia heʻene foʻi tokāteline mamafa, ʻene pau ke ne malangaʻi ki he kau Senitaile, mou tukulolo kia Sīsū toetuʻu. Pea maʻu kātoa ia ʻia Loma vahe 12 veesi 1 ki he 5, Loma vahe 12 veesi 6, hoko atu he 6 ki he 21. Ko ha moʻui fai fatongia, ko e ʻaonga ʻetau tali ʻa Sīsū ke tau moʻui, ke tau lava ʻo fuesia e ngaahi fatongia ʻoku ui kitautolu ki ai ʻe he ʻEiki toetuʻu. Maʻu ia ʻia Loma vahe 13 veesi 1 ki he 14. Talangofua, Loma vahe 14 veesi 1 ki he 15, veesi 33. Ko e ngaahi fekau fakaʻosi ki he kau lotu ʻa eni, kau Siu, kau Senitaile, kau Kalisitiane, mo e tangata tui kotoa pē. Tāpuni ʻaki ia ʻa e vahe 16. ʻA ia ʻoku pehē he tāpuni ʻe Paula ʻa e tohi Loma ʻi he vahe fakaʻosi, veesi fakaʻosi, pea toki pehē leva ʻe Paula ʻene fakamāʻopoʻopo ʻa e tohi Loma. ʻIo, ke ʻo ʻEne ʻAfio, ʻoku hā ʻia Kalaisi Sīsū, ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e taha pē ʻoku poto, ʻa ē ʻEne ʻAfio ʻi he kolōlia ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Solo, ko e foʻi lea ko e kolōlia, ʻa ē naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻaposetolo, ʻoku ʻuhinga tatau pē, pea ʻoku lahi hono ʻuhinga, ko e nāunau, ko e ngeia, ko e poto, ko e lāngilangi, ko e mafai ʻo e Laumālie. Lea ki ai ʻa Sakalaia, vahe 6 veesi 4, he meʻa ʻoku ʻikai ke u tuʻu hangē pē ko ha mālohi, ka ʻoku ou tuʻu ʻi he Laumālie. Ko e Laumālie ia ʻoku ʻuhinga ki ai, ʻoku kau e Laumālie he kolōlia, pea mo e nāunau, mo e ngeia, mo e poto, mo e lāngilangi, mo e mafai, maʻu kotoa ia ʻe Sīsū toetuʻu. Pea ko e fakaʻosi leva tāpuni e tohi Loma ʻaki ʻēmeni. Kolōlia ʻo lauikuonga, ʻēmeni. ʻĒmeni, mahino pē ia, ʻoku mahuʻinga ʻēmeni ke ʻilo he kau malanga ʻa e ʻuhinga ʻo e ʻēmeni. ʻA e ʻosi ʻetau lotu, ʻēmeni, ʻēmeni, ʻēmeni. Ko e ʻuhinga ʻēmeni, ʻofa ke hoko mai ʻa hono Laumālie. Hangē haʻatau ʻānaua ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, ka hili e malanga, pea ʻēmeni, ko e ʻēmeni, ʻofa ke hoko mai. Solo, ko e kātokātoa ia mei he vahe ʻuluaki ki he vahe 16 ʻo e tohi Loma, pea kuo ʻosi kotoa pē ia ʻi he ʻaho ni. Ko ia. Kau fakafoki atu Solo, mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou tui ko e taha eni ha pā tohi fakaʻofoʻofa moʻoni he ma tangutu mo Misi Pane ʻo fanongo ki ai Faifekau, ka ke fakaikiiki mai e tohi Loma ʻalu mei he vahe ʻuluaki, ʻalu ki he vahe 16, pea ko e hangē ko e konga fakamuimui naʻa ke fakahā ki he kolōlia lauikuonga, ʻēmeni. ʻA ia ko ʻene ʻēmeni ko ia, ko ʻene ʻosi kātoa ia e foʻi tohi ʻe hono ʻomai Faifekau. Pea ʻoku ou tui mahalo ʻoku totonu ke tau ako kotoa pē ai mo kimoutolu ko ia ʻoku mou muimui kau mai heʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻi hono fakaikiiki ko ē Faifekau e tohi. ʻE Misi Pane, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke loto ke ke talanoa mai ki ai he konga ko eni kimuʻa ke tau ʻalu ki he Faifekau ke fakamāʻopoʻopo. Sai, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻOtua Solo ko e faingamālie ko eni. ʻOku talatalanoa ʻa e Faifekau Solo. Ko ia. Kau nofo au ko e kiʻi faingamālie ʻo e Uike Tapu Solo. Ko ia. Naʻe lava mai ai e houʻeiki Nōpele Veʻehala. Ko ia. ʻO mau feohi kakato ʻi he foʻi Uike Tapu. Ko ʻene meʻa mai pē ʻana ki he tatala maka ʻa ʻene faʻē. Ko ia. Pea ne maʻu faingamālie ai pē ʻo mau feohi mai pea naʻe maʻu faingamālie ai ʻa e Nōpele ʻo malanga ʻia mautolu. Ko ia. Kae kehe ʻe Solo ka ko ʻeku sio ki he, pea u toki fanongo ē ʻi he malanga ʻa e Nōpele. Ko ʻene kamata ko ē ʻene malanga ʻe Solo ʻoku hangē pē ia haʻane talatalanoa. Ko ia. Hangē pē ia ko e foʻi talatalanoa ko eni ʻa e Faifekau heʻetau polokalama. Kae talanoa ia ki he malaʻe tau. Ko ia. ʻI he anga e fakatuʻutuʻunga e malaʻe tau, ʻa ē naʻa ku fanongo ai ki heʻene laveʻi ai e fakatātokoni. Ko ia. ʻOku mahuʻinga pē ke u lave ki ai Solo, ko e lave ʻa e houʻeiki ki he fakatātokoni heʻene talatalanoa. Manatu ko ʻene talatalanoa pē eni ia ʻaʻana ʻene malanga. Ko ia. Ko ʻene talanoa ki he kau maʻu mafai ʻo fai mai ʻo aʻu mai pea ne toʻo mai e foʻi natula pē ko ē ʻo e malaʻe tau. ʻOmi pē ko ē, hoko atu ʻaki pē ko ē ʻene malanga ko e foʻi ouau kakato pē ia ʻene malanga. Ka ko e māfana ʻaku, ko e talatalanoa, ʻa e faifekau ki he ʻū lēsoni mo e ʻū meʻa ko eni, kau manatu ki he malanga ko eni naʻe fai ʻe he houʻeiki. Ko ia. Talanoa he malaʻe tau, toʻo mai kotoa pē natula ko ia mo e ʻū faingataʻa kotoa pē hala fononga. Hao pē ko e hoko atu ʻene malanga ko ia pē ia. Ka ko ʻeku fakafetaʻi, ko e haʻu e kakai ko eni ʻo haʻu nautolu. Pea ʻoku ou manatu ai, ko e foʻi fekau eni naʻe ʻomi ʻi he taʻokete ko eni kuo mamaʻo atu. Ke aʻu ki Tonga e fiemaʻu ke liliu e founga malanga ʻi Tonga. ʻA eni ko manatuʻi eni ʻa e ʻū fakakaukau mo e ʻū meʻa ko eni ko ē naʻe lave ai e tokotaha ko eni. ʻEne haʻu pē ʻana talatalanoa pē he malaʻe ko ē, malaʻe pē eni ʻoʻona. Talatalanoa pē ʻi hono malaʻe, haʻu ai pē, toʻo mai pē ngaahi faingataʻa mo e ngaahi meʻa ko ia aʻu ʻo hoko atu ʻaki ʻene kaveinga malanga. Ko e mālie lahi ʻete fanongo ko ē ki he fetaulaki pē ʻa e ʻū meʻa ʻoku talanoa ai. Pea mo e meʻa ko ē hangē ko e meʻa ʻoku lave talanoa ki ai ʻa e faifekau e ʻaho. Kae kehe ka ko e māfana ia ko ē ʻi he tāpuaki naʻa mau aʻu ki ai ʻi he hili atu ʻa e fuʻu uike mamafa ko eni. Pea meʻa mai houʻeiki ʻo maʻu faingamālie ʻo malanga ia mautolu. ʻOku ou tui te mo lava pē ʻo sio ʻi he meʻa ʻoku kei ʻi ai pē ʻene malanga. Ka te mo toki fakamoʻoni ai ki he ʻū meʻa ko ē ʻoku ou talanoa ai. Ki heʻene fetaulaki pē ʻene ʻū kaveinga kotoa pē ʻene talanoa ki he fakatuʻutuʻunga ʻe aʻu e ngaahi mafai mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo haʻu fetaulaki pē mo e ʻū palopalema ʻoku hoko mo e uike mamafa ko eni naʻa tau toki situʻa mei ai. Ka ko ia e fakafetaʻi lahi Solo ki he faifekau ko e ʻuhinga ko e fakamaama pea mo e fakaloloto mai ʻo e talanoa ko eni naʻe tohi Loma. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai. Pea ʻoku ou fakamālō ai, pea ʻoku ou fakafoki atu Solo ko ia pē, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Miss Pane. Pea mālō ʻaupito e tānaki kuo fakahoko mai faifekau. ʻOku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ko eni kuo ʻomai Miss Pane, pea mahino mo e fakakaukau kuo ke tuku mai, ʻo kakato ʻa e tohi ʻa Loma, ka te u ʻoatu e faingamālie ko eni ke ke hoko atu muʻa ke tau fakamāʻopoʻopo. ʻIa, mālō Solo, pea ʻoku ou hiki ka tau foki ʻo hoko atu ʻa ʻetau fakamāʻopoʻopo. Pea ko ʻetau hoko pē eni mei he uike kuo ʻosi ē Solo. Ko ia. Naʻa tau ngata foki ʻi he ngaahi fakamamahi naʻe hoko ko ia ki he ongo faifekau fakataha mo Tēvita Faupula, pea ʻo nau aʻu ai ki he tuʻunga faingataʻaʻia lahi ʻaupito ʻaupito. ʻEtau hoko atu ʻi he ʻaho ni, ko ʻetau hoko atu pē ʻo fakamāʻopoʻopo pē ʻa e mei he polokalama. ʻA e fuʻu moveuveu ko ia naʻe tō ʻi Tonga ʻi he taimi ko ia ʻo e fakalelotu. Naʻe ʻi ai ha kau tangata naʻa nau ō ki he loto fale, naʻe fai ai ʻa ʻenau lotu, ko e ʻapi ʻo Misa Molitoni. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau ō ai ki ai, ko e kau tangata eni naʻa nau ʻalu, ko Tēvita Maʻu, ko Koloa Matangi, ko Setaleki Nau, ko Uikilifi Hopoi, pea mo Viliami Molāsese. Ko e foʻi toko nima ko eni naʻa nau ō ko ʻenau polokalama lotu ki he ʻapi ʻo Misa Molitoni. Taimi eni ʻoku faifekau sea ai ʻa Misa Molitoni, pea nau ō fai ai ʻa ʻenau lotu. Pea naʻe puke ai kinautolu ʻo fakahū pilīsone. Puke ko ia, manatuʻi ko e taimi eni ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha pilīsone, ka ko e tuʻutuʻuni pē ʻa e kau sela pea mo e kau tangata ko ia maʻu mafai, ko e hā fē feituʻu ʻe ʻave kinautolu ʻo tuku ai, kuo pau ke nau angalelei, luelue leva ki he feituʻu ko ia, ko ʻetau pilīsone fakatonga ia he taimi ko ē Solo. Pea naʻe ʻikai ke fakamaauʻi kinautolu ia ʻi ha fakamaauʻanga, ke pehē ke makatuʻunga ia ke maʻu ʻoku nau maumauʻi ha lao, koeʻuhi Pea naʻe ʻave leva kinautolu ia ʻo fakangāue pōpulaʻi ʻi he motu ʻi Haʻapai. Naʻe ʻave niʻihi ki Mango, pea ʻave niʻihi ki Haʻafeva. Pea haha, ka ko e meʻa ko e tautea tā mo e haha, ko e foʻi fatongia pau ia ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ne kei taukaveʻi ʻa e Siasi Fakaongo, pe ko e Siasi Uēsiliana. Pea ko kinautolu ko eni, pea ʻave ʻa e niʻihi, ʻave ʻa e niʻihi ki ʻUiha, ki Lifuka, pea mo Tofua. ʻI Siulai taʻu 1885, naʻe tūʻuta ai ʻi Tongatapu ʻa e Tuʻi. Naʻa ne hāʻele mai mei Tokelau mamaʻo mo ha folau kalia ʻe 60. ʻE Solo. Folau kalia ʻe 60. 60 tupu. Pea kuo fonu ai ʻa e tokolahi ʻo e kau haʻu ʻi he kalia ʻe 60 ko eni, feʻunga mo e toko 1800. ʻO ʻene tau pea kau ai pea mo ʻene kau tautahi, ke fakahoko hono finangalo, pea hiki ʻa e fono naʻe fai ʻi Lotoʻā. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻosi ai ʻa e fono, kuo manatuʻi Solo, ko e fono naʻa tau lave ki ai kimuʻa ko ē ʻi ʻUiha, ʻa ē ko ē naʻe tuʻutuʻuni ai ki he kau houʻeiki kotoa pē ke takitaha ʻo ui ʻene fono fakavahe, ē? ʻO fakahā ki ai hono finangalo, pea kuo ʻosi kamata e femaʻumaʻutaki e moveuveu ia mo e fakamamahi mei he potu kotoa. Fakataha ko ia mo e tūʻuta atu ko eni ʻa e Tuʻi, pea mo e fuʻu kalia ko eni ʻe 60, haʻu ai ʻa e kau tautahi, feʻunga mo e toko 1800 fakataha mo e kakai. Pea ko ʻenau ō atu ko ia, ko e meʻa leva naʻe hoko Solo, naʻa nau ʻohofi leva e Kolisi ko Tupou. ʻO tuʻutuʻuni ʻe he kau tautahi, pau ke veteki, ko e tuʻutuʻuni ʻEne ʻAfio ke veteki ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea ko e meʻa fakamanavahē ia mo fakailifia ʻe Solo e tūʻuta e fuʻu kakai tokolahi ko eni ʻo nau hanga veuveuki ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e fonua. Ka koeʻuhi, ko Misa Peika, ko ia ʻa e master ʻoku ne hanga fakahoko ʻa e finangalo ʻo e Tuʻi. Pea ʻikai ngata ai ʻe Solo, ko e fuʻu tokolahi ko eni e fuʻu kakai ko eni Uēsiliana, naʻe kei tokolahi ʻaupito, ʻaupito pē ia. Naʻe kei lau afe pē kakai ia, naʻe ʻikai pē ke nau ngāue nautolu. Neongo ko e tuʻutuʻuni ʻa e Tuʻi. Ko ʻene toki hā eni he fonua. Talu, ko ʻene toki hā eni he fonua, ʻa e angatuʻu ʻa e kakai ki he Tuʻi, ʻo makatuʻunga ʻoku ʻikai ko haʻanau angatuʻu Solo. Ka ʻoku makatuʻunga heʻenau pipiki, heʻenau tui, ki he fai tuʻutuʻuni honau konisēnisi. Naʻe aʻu foki e kau tautahi ki he Kolisi ko Tupou ʻo feinga ke veteki pea tāpuni ʻa e ʻapi, ke feinga ke tāpuni ʻa e ʻapiako. Ko e meʻa leva naʻe hoko, naʻe lava leva hono taʻofi. He ko e taimi eni ʻoku ʻi ai ʻa Misa Molitoni. Pea naʻe ʻohofi ko eni ʻo fai e taʻofi, kae mālie he naʻe ʻi ai e Konisela Pilitānia. Fakafofonga ʻo e Konisela Pilitānia. ʻO e taimi ko ē naʻa nau ngāue ko ē ke fai e maumau mo e meʻa, naʻe lele leva, ʻalu leva ʻa fekau ʻa Misa Molitoni ki he Konisela Pilitānia ke ʻalu ʻo fusi e fuka Pilitānia. ʻA ia ʻe Solo ʻa e maumau. He ʻoku ʻilo ʻe Misa Peka, ka fusi e fuka Pilitānia, ko e ui tokoni ki Pilitānia. Ka haʻu ʻa Pilitānia mo ʻenau ngaahi laulapuna, mo ʻenau kau sōtia mo e meʻa, ʻe maʻu ʻa e foʻi palopalema ko eni ʻoku fai ai ʻene tangutu he tafaʻaki ʻo e Tuʻi ʻo fai tuʻutuʻuni. Solo, konga lahi ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Misa Peka, naʻe ʻikai ke ʻilo, naʻe ʻikai ke finangalo e Tuʻi ia ki ai. Pea naʻe ʻikai, Ka tau sio ki he meʻa ko eni. Tangata faleʻi lelei ʻi ha tafaʻaki ʻo ha mafai māʻolunga, pea ʻe kau lelei ki he fonua, pea fakamoʻui e fonua. Tangata mafai kovi ʻe nofo he tafaʻaki e tuʻi, pea ʻe hoko leva ʻo maumau pea longoaʻa ʻa e, pea ko e tuʻunga ia naʻe aʻu ki ai. Ko honau haoʻanga ko e fusi ʻe he Konisela Pilitānia ʻa e fuka Pilitānia, koeʻuhi he ko ʻene fusi e fuka ko ia, mahino leva ki Pilitānia fiemaʻu ha ui tokoni. He ʻoku ʻi ai e maumau ʻoku hoko. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko. Ko e hoko atu ia, pea ko e meʻa ia ko ē naʻe hoko, Solo. Pea naʻe fakahaaʻi leva ai ke maluʻi fakalao. ʻE Solo, ʻoku ʻi ai e meʻa mālie ʻoku ʻasi he hisitōlia. Ko hono fakanofo ko ē Misa Peka. Naʻe fakanofo ia ʻoku kei faifekau sea. Kau ia he foʻi maumau lao. ʻOange, tomuʻa, ʻoange ʻū mafai fakapuleʻanga ia ki ai. Pea naʻe fai e fakamoʻoni ia ko ia 1875. Pea ko e tohi fuakava aleapau ko ē ʻo e ngaahi pepa fakapuleʻanga ko ia, ʻa ē ʻoku tohiʻi ai e foʻi lea ko e Model D, te ke fakatokangaʻi, ko ʻene fakalaoʻi ia ha meʻa ʻoku ʻi ai hono lao. Pea ʻosi fai fakamoʻoni ia, teʻeki ai ke ʻoange ngaahi mafai ia ki ai. Naʻe kei nofo pē ia he faifekau sea. Ka ko hono ʻuhinga, ʻoku pule pē ʻEne ʻAfio ʻAna, ʻi ha taimi pē ʻoku ne fie ʻoange. Ka naʻe kiʻi fehālaaki mo e konisitūtone. Ko e tohi aleapau ko eni, naʻe fakamoʻoni ki ai ʻa Misa Peka. Lolotonga ʻene kei faifekau sea pē ia ʻaʻana, kuo ne fakamoʻoni, ʻosi fai e fakamoʻoni. Kapau naʻe hū mai Pilitānia he foʻi taimi ko ia, ʻe maʻu lelei ai. Ka ko e ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke fiemālie ʻa Misa Peka ki he foʻi vave hono ʻohofi ʻa Toloa, he koeʻuhi he ʻe maʻu kuo ʻosi fakamoʻoni ia he ʻū tohi fakapuleʻanga. Pea ko e ʻuhinga ia, ʻi he finangalo pē ia ʻa e tuʻi, teʻeki ai ke fou, ke fakalaoʻi, mo fakakonisitūtoneʻi, ʻa e ngaahi fakamoʻoni naʻe fai ʻe Misa Peka. Pea ko kinautolu e kau, pea moʻoni leva ʻetau lea Tonga, Solo, ko e toto ʻo e kau maʻata, ko e pulopula e lotu fakakalisitiane. Solo, ta fakamālō lahi ki he ngaahi loto fale ʻo e kakai naʻe tafe ʻa e toto mei honau loto fale, kuo hoko ai ʻo tau moʻui ai kitautolu e toʻu tangata e ʻaho ni. Kapau naʻe ʻikai ha ʻaneafi, heʻikai ha ʻaho ni, ha lolotonga. Pea kapau naʻe ʻikai, kapau kitautolu, kapau heʻikai tautolu, heʻikai ia ha kahaʻu ia. Ka ko e mahuʻinga ia hisitōlia. Ke mahino ʻa e kuohili, naʻa nau fatu fonua, pea naʻa nau fokotuʻu puleʻanga, pea paasi mai kia tautolu, pea ko tautolu leva te tau hanga paasi atu ki he kahaʻu. ʻOku ʻi ai e ngaahi tui mate he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke nau loto nautolu ke fatu ha hisitōlia, pe fatu ha faʻahinga meʻa moʻoni naʻe hoko he kuohili. Ko e ʻuhinga ia ʻoku kei tolonga e Tohi Tapu, koeʻuhi ko hono tukupuke he kau Siu ʻa e ngaahi mana ko ia naʻe hoko ʻi he fakamavaeuaʻi e Tahi Kulokula, fononga ʻi he toafa, he taʻu ʻe 40. Mo e ngaahi mana kehekehe, fafanga ʻaki e mā, fakainu ʻaki e vai naʻe taaʻi mei he maka. Kātoa, kātoa e hisitōlia e kuohili. Ko ia ē naʻe fakamoʻoni ai ʻa ʻIsileli ʻi honau taimi ʻi he hoko mai ʻa Sīsū. Pea ko ʻene ʻalu ʻa Sīsū, ʻi heʻene pekia, koeʻuhi ka kuo hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko ia te tau fononga mo ia ki he ngataʻanga ʻo māmani. Pea ko e meʻa ia Solo ta fiefia ai he polokalama ni, koeʻuhi he naʻe ʻi ai e ngaahi loto fale. Ko e kakai kotoa ko eni ʻoku hā he hisitōlia ʻe Solo. Kuo fonu honau ngaahi fale ʻi he tāpuaki. Kuo fonu ai kau faifekau. Kuo fonu ai e kau toketā. Fonu ai kau palōfesa, ʻa e kau poto. Koeʻuhi ko e hā, ko e toto naʻe mahua ʻi he fakatanga lotu. Taimuʻa ai ʻa e fale pē ʻo e tuʻi. Taʻahine ko Princess Sālote Pilolevu, ko e ʻalofefine ia ʻo e tuʻi. Naʻe feinga ko ē ke liliu ki he Siasi Tauʻatāina, naʻe ʻikai pē ke fie ʻalu e taʻahine ia, nofo pē ia ʻi he Siasi Uēsiliana. Mahalo pē naʻa ko e meʻa pē ia ʻoku finangalo ai e taʻahine Pilinisesi Pilolevu he ʻaho ni, ke nofonofo pē ia he siasi ko ē, koeʻuhi pē ko ʻene manatu ki he hisitōlia, pea mo hono tupuʻanga, koeʻuhi ʻa ʻene kui. Ko Misa Molitoni, ko e paionia ia naʻa ne hanga ʻo puke ʻa e talaʻofa ko ia naʻe tō ʻi he Siasi Uēsiliana. Tēvita Maʻu, Koloa Matangi, Setaleki Nau, Uikilifi Hopoi, Viliami Mosese, Mola Sese, Matei Lona, Sunia Mafuleʻo, Lampeti Maealiuaki, ko Fono. Kātoa, kātoa e kau tangata ko eni, tau ʻai ki ai e lea, ko e ʻo e 482 e himi veesi 2, fono kia Taniela, tapu ke ne lotu. Ka ne punou hifo leva, ʻo fai ke tuʻo tolu. Ke ke Taniela toʻo ho matapā, ke hanga ki Selusalema ʻo lotu tokotaha. Ko e kātoa ia, ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou afea mai ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni, ʻofa ke aʻu atu ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua mo Sīsū toetuʻu, ʻo tāpuakiʻi kimoutolu. Pea ke fakamoʻui kimoutolu mei he ngaahi faingataʻaʻia fakaemahaki ʻoku moʻua ai homou ngaahi loto fale. Solo, mālō ʻaupito kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku fakamālō lahi atu ʻi he lava ko ia ʻa e fakamāʻopoʻopo pea mo e polokalama ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu Mokane hoʻo kau mai, tokoni ki he polokalama Fafangu ʻo Saione. Pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga, kuo mou muiaki mai, muimui mai ʻo kau mai ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Fakaafeʻi atu kimoutolu ki he taimi tatau pē polokalama Fafangu ʻo Saione he uike kahaʻu, ka mou meʻa ā. Mālō Solo.